Es una cara amigable. Esto es alguien a quien confiaría con mi vida. Pero no le confiaría a mi perro. Está moviéndote. Y tírate un pedo, Mario. Estás muy activo. Wow. Por favor, pon mi cara y tírate un pedo. My fellow Americans. ¿Y sabes qué? Hay otro gobierno que también debería cambiar. ¿Cuál? El gobierno del hormiguero. Deberían... Fuera Pablo Motos. Te juro. Muy bajito. Muy bajito. Muy bajito. Él se mide unos 63, ¿es verdad? Creo que Es 1,23 de hecho. Vale. Y que se dedica a tocarles e incomodar a las mujeres que van a su programa. recreación. Eso Wow. Trancas y barrancas.